Saikorali Christmas ringphāmeilu. Kum akhali iya khokne meida thei, Christmas eina New Year li mang thei chinu. Iya khok chuiye chuiye da phaning shon china, kha hili rānganingai kha hi paina chuimeida sā sā chi shon chila. China kum akhali ina akhok nemngaila ai nemphungi chi hi, aja hina da theilui china hi. Ina matuikhangai hi John wui eina matuike, Gospel of John wui eina kahorli rinlaga matuike. Ithumwui thot hi yangsei jiakha business wui thotne. Awui vang kala hi darkar sāhaokida hi sāshilāk kajipaliva, hili khi sākha tongkapai leikhala kajipa china focus kasā atamne. Kala chithāhaorali ithumwui thotpa hina, ringda khaleipa hina. Khare atamliva sari khangavai hi fakham khavai ngavai sāde. Aruihon ithumna sari ngavaida khaleipa hiva, iwui asā fakham khavaipali hailāklaga mathā khavai khangavaine. Chiwui vang eina sari model kathā vailaga, sari hithāda sākha mathāra, hithāda sākha chāra da, chili pheisā kachungkha tinglaga kasā atamne. Christmas hila, Vareshinaobingna Christmas wui ringkaphā khamayonpaliva, business kasābing hina athumwui ot mathāmeida zatvākhavai hotkhanāpa hina mapung phāmeikhui kaji atam ngasākahaine. Ithum saikora hi Vareshine. Nana Varivarali kayākha leishikhala, nana Varivarali kayākha theikhala kajipaliva, Christmas wui amingpa hina hakkhangai hak, reisangkhangai reisang kajiwui thotne. Hiwui atam hili sari khayorbing hila restaurant ranu, chamsāda iwui ishāchon chi agahara photographer ne. Athumbingwui vangva season hi business mathāmeikap kaji thotne. Ithum Vareshinaobing hina Christmas malaihailala, business kasābing hina Christmas rāda lei kho da advertisement pa china ithum Vareshinaobingli mathuk ngasakki kaji thot ngasāda leila kajipa hi firstly question sāngasakngai. Ma-Vareshibing eina tangda Christmas hi ringphāna chinu. Kala Vareshinaobingliva business kasābing hina ringphākhamei thot ngasākahaina. Thākha ithumbing hina athumbingli maringphāmeishila? Question sāngai. Ringphāngailāksai chilala, Christmas mayonda khaleiwui kakhalat hi matheikha kathāda ringphāmeihaora? Kala Vareshinaobingna chihānda khaleipa chi, kakhalat chi phap matāsākha ithumna kajipa, ithumna khiwui vang eina athumbingli Christmas chi ringphāmeihaora? Ina ram ram country wui Christmas wui preparation sāda leilaga, country katei kateiwui khayang chine. Yanglaga Japan ngalei hi Vareshi teolāk kahai apamne. Shākhawuili 0.7 hina Vareshi sāi chi. Kala Japan ngalei hilila Christmas khamayon hi Vareshiwui dharma rinshoklāk eina Christmas khamayonpaliva ringkaphā kachai, chang ringkaphā spread kasā, chipa china marmeida mayoni chi. China 25 Christmas hi marāchaoranglaga 24 night hi athumbingliva, yaron ngalābing maning, yaron ngalābing ranu, preigaharnuibing ranu, restaurant li yaothuivālaga, Christmas wui decoration chi yanglaga, phazā khangarum, ringphā khangarum atam ngasāi da hānge. Kala Christmas hili Vareshi dharma rinwui, Varivara kapharāpawui khamayonpali hailāklaga, Christmas wui ringkaphā hi spread kasā atam ngasāi da hānge. Ma-Vareshibing eina tangdala Christmas pa hiva mayonlaga phaokhangai phaokhavai sāda leide. Ina hāngkhangaipanava Christmas pa hiva phaokhangai phaohaore. Kha na i Vareshi ithumwui wuklungli kayākha phaptālikhala kajipa chi machukngasakngaida lei. Jishu hi khipāda, khiwui vang eina Christmas important sāhao? Matthew eina Luke wui account khayang atam tharan interesting sālāka. Jishu rākapharā atam tharan ithumna tuiyār shichina, shi masailāk eina sikuiwui khongsaili rāpharāya da. Kha Matthew eina Luke wui account khayang atam tharan, ana awui a kathāda rāpharā, awui genealogy khayang atam tharan, awunga akhawui mong eina kapimihaisai wo. Awungabingwuiva, awungawui aming chi mamitkhavai, naothot, naothot, naothotwui, naothotwui mathang mathang kapida de. Mashimānkhavai lairikli mathingrik eina kapidami china. Kha Jishu, athang ithumna shi masailāk eina rāpharāi jiva chi, awuiva hila, a rāpharāra da matheisai chilala, thāda awuiva miwui khararchan eina mathang mathang kapirāmihaisai china. Ana okathuili leida leilaga ithumna awungana kaji makhamayā kachungkha leipapama. Kha Matthew eina Luke li khayang atam tharanva, awungawui kapikhami mongli, record li mathāmeikharda kapimihaida leida. Mark li yangsa. Mark chapter 1 khayang atam tharan, John na Jishuli introduce kasā chi, iva nathumli tara eina rikhamina. Kha rārāda khaleipa hiva Manglā Kathara eina rikmira da hāngda. Kakhaneli ana, iva awui pheihop kharar khalā miki kaji eina tangdala matik machāmana da hānga. Mark panava pangshap khalei mi akha thāda Jishu hi haokaphokli introduce sāda lei. Chapter 1 pa yangna, firstly awui pangshap chi hāngsaida lei, kala chapter 1 makupranglaga Jishuna kazāt raimi kahaipa hi zangda leida. Athang Matthew eina Luke khayang atam tharanva, awungawui aming kapidami kahai mong eina kapidamilaga, awui naothot chi rākho rākho da kapidamihaida leida, khararchan eina. Ava mikumo da vai. Kala mikumo sāsai chilala, awungawui aming kapirāmi thāda kapirāmida leikho da chili hāngsaida lei. John li kathāda hāngda lei. John wui chapter 1 pa khayang atam tharan, Jishu hi kazingramwui eina kharāna kajipa chi picture rātāngasak china wo. Kala Jishu hi mirinna kajipala shichinlākda lei. Kala khare Genesis li, okathui kasemli, tui china kahor shokngasaka, tui china vānao shokngasaka. Da Genesis li okathui kasemi hāngda khaleipa chi, tuipa chi ara Varivara kho. Da Genesis liva leida khaleipa chi Varivarana da Genesis liva, a hiva kazingramwui eina kharāna da Genesis li, John Gospel pa hiliva rāzangngasak china wo. Kala John pa hina Jishuwui matangli shichinmeikap kaji tuiyār chi khikhala jiakha kahor, kahor hi shichinda lei. Chieina aja zimiksho, Jishu hi kahorna kaji hi kathāda phap tāpaishikhala kaji chi ithum hungda yangrumsa. Tangkhulnaoli, ithum ithot hili, Tangkhulnaoli Varivarana leishilāka. Yur jat ngatei ngateidawui Vareshi kasā hi khararchan ngatei ngateida leingasaka. Ili hānglu jiakha, Varivara Jishu Khrista hi okathuili kharā hi kahorna kaji hi phap tāpainai. Kathāda phap tāshi? Ina chonthang mikaili kahāngda, William Pettigrew hi Tangkhulnaoli thakmeida rāsāsi chiva, arui ithumna reisangda khalei hi, hili thakmeida mareisangsārakhala da. Ithumwui standard hi 3 na jihaosa. William Pettigrew hina Tangkhul ngaleili thakmeida rāsāsi chiva, 5, 6 li makairasārakhala da, ina ning mili question sāya. Tangkhul laali, Khokharum laali, 574 li hāngda lei. Tangkhul, chili hāngda khalei chi. William Pettigrew kharā atam tharan, Tangkhul ngaleili rida okthui kasā awo ayibing, okthui wor tamtam khuishukhuira da maphaningsāma da hāngda lei da. Laapa china hāngda khalei. Tangkhul ngaleili Varivarawui pao chi marāsāsāsiva, okthui wor tamtam khuira dala maphaningsāmana jina. Thākha laapa china kakapipa chili yangsei jiakha, Varivarawui tui kharā atam tharan, okathuiwui wor tamla tamkhuida lei kho. Cross li pākhayang atam tharan, Varivarawui kahor chi kharā atam tharan, Varivarali kathei samphangngasaka. Thākha ithum Tangkhulnaobingwui vangva, Jishu Khrista hi kahorna jiakha, Na iwui manglā kahui samkaphang mang maningla, ithumwui mirin kharing kharak hi kashung ngasakda khalei hila, Varivarāwui pao kharā atam tharan rāshung ngasakda leida. Thākha William Pettigrew na kharāwui khararchan chi matārangra. Chieina ithumbingwui vangva Jishu Khrista hi kahorna jiakha, chieina athang ina kahāng hina. Ithumwui thot hiwui vangva sokhami thot kho. Khiwuivang khala jiakha William Pettigrew na Tangkhul ngaleili kharā hiva kakhalat hi mathālāk eina tharzari eina theipaida lei. Awui kharāwui manga eina okathuiwui wortam hila tamkakhuina. Awui kharāwui manga eina Varivarā khipākhala kajila mathāmeida theikhangasakna. Thākha Varivarā hi, Jishu Khrista hi kahorna jiakha, Tangkhulnao eina khalatsei jiakha, okathuiwui wortam tammida khalei, wortam khuirāmida khalei chila Jishuwui manga eina rāda lei. Kakhaneli, ithumwui manglā kharing samphang ngasakda khalei pa chila William Pettigrew eina rāngasakda lei. John wui kakapi atam tharan, ana Jishu hiva kahorna jilaga, next, mathang mathang chapter khavā atam tharan, thākha kahor hi khikhala kaji chi phaptāmei khavai ana mi avali mathang tamtammida leida. Nicodemus, Nicodemus hi Pharisee na. Pharisee sāhaisālala hi kashunglāk kahai ojā akhana. Theithangmeilāk kahaiya. Old Testament mathālāk eina pheiya. Ali, Jishu Khristana khararchan sā atam tharan, na pharāluishitfulu jida. Phariseebing, ojābing, theithangmeilāk kahaiya, Varivarā hi khipākhala da mili tammida khalei pa chida. Thangmeilāk kahai pa chilila, Jishu Khrista kharā atam tharan, Jishu hiva hina, Varivarā hiva hina da mathāmeida tamchitheisapda lei. Kakhaneli, Samaritan woman da, rakhongli kharā atam tharan, phasā ringkhavai tara rākhuina, rachang haokida. Chili Jishu Khristana kahāng, nali katang makhavai marachangki kaji tara chi ina mishapa da hāngda lei. Athang thangkhamei pa chiliva thangkhamei tui eina mizāda lei kho. Phasā ringkhavai phākazat pa chiliva phasā ringkhavai chieina ana tamchithei papamda lei. Kakathumali, akhavāwui nao akha kazāhaowa. Kala athumbing chili kathāda theipai khala jiakha, athumbingva hi mashunga, hi yona jiakha machut sign eina chitheilu jida. Laga kazāda khalei pa chili Jishu Khristana raimida. Laga kazāda khalei pa chili raikashap hila machut akha da. Thākha Jishu Khrista hi kahorna jiakha, ithumli kathāda phaptāpai ngasakda lei. Ithumli Varivarā hi khipākhala da thangmei ngasakda khalei, manglāwui awor mida khalei, Varivarā hi zakyui mathāmeida yakshapda khalei hi, hi kahor akhana. Greek eina yangsei jiakha 4 verse 4 chili shikachin akha leida lei. Life kaji pa chi Zoe jida lei. I pronunciation Greek mamathānamana. Hi athumna shikachin atam tharan phasāwui mirin pali mang mahāngla katang makhavai mirin pa chili shichinda khaleina. Thākha Varivarāwui kahor china nali kharā atam tharan, nana phap katā atam tharan, mirin, katang makhavai mirin pa chi samphanga kajina. Jishu Khrista kathei atam tharan, na ina khi phaptāda lei? Kahor kathei atam tharan, nana kahor chieina yamkathum haipai. Kahor china nali namphu eina mamimana. John wui text pa khayang atam tharan, kha kahor chili nana shitsangda hamkasang atam tharan, kahor china nali thangmei ngasaka. Kahor china nali thangmei ngasakda khayui atam tharan, nawui wuklungli tamangda khalei chi ana hormei ngasaka, yui ngasaka. Ithumna kahor chili shitkasang atam tharan, kahor china ithumwui wuklungli khayui atam tharan, iwui, iya mikumo da, iwui zakkashi kachungkha leida khalei chi, iwui kaphaning pa chiliva Varivarā pa china rāngayinmihaida, iwui kaphaning pa chili awui kaphaning pa china yui ngasaklaga khamathā kaji chi shokkhangasakna. Ithumbing hina kahor Jishu Khrista chili shitkasang atam tharan, khangachā mikumowui zakkashi pa chili kahor pa china yuikhui ngasaklaga, ithumwui mirin chongza, ithumwui tuimatui, ithumwui wuklung hi kahor pana yuikhuilaga khamathā Varivarāwui chukkhamaja kaji pa chi chili shokkhangasakna. Verse 5 li yangsa. Kahor china tangkhamangli horngasaka kala tangkhamangna chili mayuiramna site. Kahor chili tangkhamangna mayuiramna sine. Hiwui text li khayang atam tharan, kahor tangkhamang shikachin hi, thāda tangkhamang chili light makhalei pa maningla, hili hāngda khalei panava tangkhamang jiakha morei kaphungabing chili kahāng sāhaorali. Morei kaphungabingli hāngda khaleina. Kahor pa china morei kaphungabing chili Jishu Khrista kharā atam tharan morei kaphungabing chili huimiya da chi pa china phap tāmilo. Firstly, kathāda ina khiwuivang hi hānghao. Genesis li khayang atam tharan, tangkhamangli Varivarana kahor shoklu da kahor kashok pa chiva salvation wui maning ko. Tangkhamangli kahor rākhangasakna chi pa chiva. Arui John li hāngda khalei pa hiva, tangkhamangli kahorna yui chi pa hiva, ithum morei phungda khalei pa chili kahui samphang ngasaka, salvation samphang ngasaka da hāngda khalei kasāna. Kala hili 5 li yangda khalei pa hina kathāda theipaikhala jiakha, kahor pa hi pangshap leilāka jina. Ina example akha hāngga. Iwui sari hi makhao katot sāsi chiva, iwui sari hi makhao tothailaga ina tangkhamangli pamsi chiva, iwui sari hi makhao hi chim theimara de. Kha iwui sari hi makhao totda khalei hi kahor kharā atam tharan, iwui sari hi makhaola mo da katheina da. Jishu Khristawui kahorwui pangshap hi hithā papama. Varivarawui kahor kathei atam tharan ithumna khi phap tā? Varivarawui kahor kathei atam tharan ithumwui khamakhao hi hila mo da ithumna khamakhao chi phap tāshapa. I morei hiyākha phungla mo? I morei hiyākha phungsai chila Varivarana hiyākha leishinla mo kaji chi kahor kharā atam tharan phap tāshapa. Kala kahor kharā atam tharan ithumna khi phap tāpaida lei? Kahor kharā atam tharan, Jishu Khristana okathui kharā atam tharan khi phap tākhala jiakha, Varivara hiya tekmateinala mo? Varivarawui tekhamatei hi hilākla mo kaji chi kahor kharā atam tharan ithumna phap tāmei papama. Kala Varivarawui pangshap chi khi da, kahorna tangkhamangli kathāda yuishapta? Vareshi kaji atam tharan, first century Jishu Khrista kharāwui eina phoklaga, Vareshi kaji atam tharan ithumli ningli tat tat tatda leishon jiakha lei. Vareshi kaji atam tharan persecution kaji hi ningli ngasoshona. Vareshi jiakha rek-kakharek, Vareshi jiakha rek-kakharek kaji pa hi ningli maleingaisai chilala leingasakshonhaowa, khararchan pa hina. Vareshi kashok atam tharan, Vareshinaobingli Vareshi maleikhavai da rek-kakharek kachungkha leiya. Vareshi shimitkhavai da rek-kakharek kachungkha leisai chilala, Vareshi chungsang khangai chungsanga. Makaphā makhayāna kahor chi shimitkhavai sāsai chilala, Vareshiva chungsang khangai chungsangda leida. Kakhaneli, kahorna tangkhamangli kathāda yuishapda lei? Mikumo ithumwui khangazan hi khi da? Mikumo ithumwui khangazan hi khipānakhala kakazāli mayuishapna. Kakhaneli khipānakhala kathili mayuishapna. Iwui phasā hi morei phunghaokida, i hi kakazāli mayuishapmana. Kakhane sāda, i hi kathili mayuishapmana, i thiphalungra. Jishu Khristali shitsangsai chilala, i thiphalungra. Kha Jishu Khristana okathuili kharā atam tharan, kazāt maraimi kapai kachungkha raimi. Kakhaneli, Jishu Khristava kathi eina ringshokshapda leida. Kala Jishu Khristana kathi eina ringkashok atam tharan, Vareshinaobing ithum saikorali kachihān mi. Kachihān chi khikhala jiakhala, ali shitkasang mi ithum saikora hi thangkha mathangkha ringshok luishutra leida. Thākha kahor hina tangkhamangli khayui hi, mikumo ithumna masākharar saikora chi kahor kharā atam tharan yuingasakshapda lei. Kahorwui pangshapna chi. Khanaowali, kahorwui pangshap hi kathāda theipaikhala jiakha, ithumna Vareshi sāda khalei hiva, Bible hili kapida khalei hipali mang maningla, tuili kapilaga i Vareshi sāi da kasā mang maningla, ina baptism khuilaga iwui aming hi church li kahai mang maningla, iwui wuklungli shitkasang sāhaokida horda khalei thaomei chi khipānakhala mashimikshapna. Verse 9 li yangsa. Verse 9 li khayang atam tharan, mi kachivali horkhangasaka khamashunga kahor chi okathuili rākhamina jida. Hili kahor chi khamashungana da hāngda lei. Old Old Testament na khayang atam tharan ithumna phap katā khalei. Old Testament hiliva Varivarana Israelnaobingli shichinlaga, Israelnaobingwui kharing kharak hili Varivara hi khipākhala da theikhangasakda ve. Athumna ngakai kashi atam tharan Varivarana tandi mi. Athumna kahāng khangana atam tharan Varivarana sokhami mi da sāpamde. Kha mikumo ithumwui thangkhamei hi mavāshungna thukida, Old Testament li yangkhavā atam tharan Varivara hiva ithumli tandi khamiyana. Varivara hiva ithumli sākashiyana da chimang theingasakde. New Testament kharā atam tharanva Varivarali ithumna kathāda theipaida lei. Gospel wui eina haophoklaga Revelation eina tangda pāvāyangna. New Testament kapā atam tharanva, Old Testament kapāli ithumna Varivara hi sākashina, khangacheena da, Varivarawui thāra, Varivarawui thāra da ngachee kasā chi. New Testament pākhayang atam tharan yangna, Varivara hiya leikashi kho, leikashi kho, leikashina yuida leide. Varivara phap matāla leikasā chi, New Testament kharā atam tharan, Jishu Khrista kharā atam tharan, ithumwui thot hiwui vangva, Varivara hi khipākhala da mathāmeida, shengmeida theikashap ngasai. Khare atamli Israelnaobingli shichinlaga Varivara hi khipākhala da theingasaka da ina hānghaira. Kakhaneli, Varivara hi khipākhala da theipaimeikhavai, Varivarana Moseslila shichin papama, Abrahamlila shichin papama, Davidlila shichin papama. Athumbingwui kharing kharakwui manga eina Varivara hi khipākhala da ithumli theingasaka. Kha athumbing hiva perfect maningde. Mosesla morei phunga, Abrahamla morei phunga, Davidla morei phunga. Athumla mikumo makakashung akhana. Kha athumbingli kahor chi shoksai chilala, athumva kashenga kahor chi maningmana shina. Kha Jishu Khrista pa hiva khamashunga kahorna. Ava kashenga kahorna da hāngda lei pa hi. Ava Varivara ngasāhaokida, athang ithumna Moses longli Abrahamli theikathāda makakashung Varivara maningmana shina. Ava horzak kahaiya, kashunglāk kahaiya, kazingramwui eina kharā chi amang-e shina. Chieina ava khamashunga kahor chi Jishu Khristana da ina hāngda khaleina. Kakhane sāda khiwui eina Jishu Khrista hi khamashunga kahorna da hāngshi. John chapter 1 verse 8 li pākhayang, verse 18 li pākhayang atam tharan, khipānakha Vareli matheilākranga. Avāvawui makāli khalei naokho naotun mangna ali theikhangasakna. Kharewui eina haophoklaga Varivara hi hilāka da khipākhala kathei, tharchārik eina theivāshung kahai mathingtek eina kathei khipākhala maleimana. Ithum hi Varivara theisera, kha 100 wuili 100 kathei khipākhala maleilākmana. Kha Jishu Khrista hiva Varivara ngasāhaokida, ali ngasokpam ngasāhaokida, a hiva Varivara hi khipākhala da mathingrik eina kathei ana shina. Chieina khare kachāng Old Testament li Bible pāsai chilala ithumna phap matākharar, Israelnaobingna marakhali phung kapālaga phap matākharar chi, Jishu Khristana okathuili kharā atam tharan, Varivarali ava ngasopam sāhaokida, Varivara hi hina da zatyui chi mathingrik eina, mathālāk eina chitheimi kashap chi Jishu Khrista manga da kahāngna. Jishu Khrista hi khamashunga kahorna. Ana okathuili rālaga, awui teaching eina, awui ministry eina, Varivara hi khipākhala da theingasaka. Kala khanaowali Jishu Khrista hi khamashungana kahorana da kathāda theipaikhala jiakha, ana okathuili ringchitheilaga, awui action china Varivara hi hina da khamashungana da mathāmeida theingasaka. 10 eina 11 chi yangsa. Athang atungli hāngda khalei pa china kahor chi hi kho, khamashunga chi hina, pangshap chi hina da 3 to 9 chili kahāngna. 10 eina 11 khayang atam tharan, ina projector mazangthuda chi pāmihaoki 10 eina 11 chi. Tui chi okathuili leisai. Kala awui mangā eina okathui hi sākhuilala, okathuina ali matheithumana. Ana awui maramli, ana awui ramli rāi, kha awui mibingna ali makhuisangthua, kajina. Genesis account li khayang atam tharan, Jishu Khrista hi okathui kasā atam tharan, a chi leikasāna. Kala ana kasā papamna, a mazangla khipānakhala masālākmana kajina. Ara John wui account li khayang atam tharan, ana okathuili kharā atam tharan, ali mina mashitsangthumana kajina. Kala awui ramwui mi eina tangdala mashitsangthumana jina. Israelnaobing hi ana kapangkhui kahai yur da. Old Testament li khayang atam tharan, kala New Testament li khayang atam tharan Jews naobing jihaosa. Jews naobing hi Varivarana kapangkhui kahaina da ninglumlāk eina kharing mi da. Kha Jishu Khrista kharā atam tharan, mavareshibingna reject kasā mang maningla, ana kapangkhui kahai yurbing Jews naobing eina tangda Jishuli reject kasāna. Chieina awui mibing eina tangda, awui ramwui mibing eina tangdala ali reject sāi jina. Khiwuivang eina okathui mibingna Jishu Khristali reject sāhao? Atang kahor, text wui atungwui kahor kahāng atam tharan, hili explain akha sāpaidalei. Ithumwui atam hili Jishu Khristali a hi kahorna, a hi huikhami kasā Akhava Varivarana da reject sāda khaleibing chi, Varivarana maningla ithum khalattana ignore sāda khaleina. Ithum khalattana mik ngapeyong ngasakda khaleina. Khiwuivang khala chiva, Jishu Khristana Varivarawui ningkachāng chi tāzak horzak eina okathuili rālaga mathingrik eina chithei kahaina. Chieina aruiva Jishu Khrista Varivara hi khipākhala da ithumna matheikapai khikha maleimana jina. Varivara hi khipākhala da mashenglala leisāakha, nawui moreiwui vang eina na khalattana ignore sāda khaleina. Varivarawui matang hili hidden sākahai, ngathumkahai akhala maleilākda leimana. Jishu Khristana okathuili rākahai thili, nawui mirin kakhalat theikhangasak mang maningla, na hiwui khamakhao theikhangasak mang maningla, nawui khamathā theikhangasak mang maningla, Varivara hi khipākhala theikhangasak mang maningla, na khalattala khipākhala da mathingrik eina chithei kahaina. Jishu Khristana okathuili kharā atam tharan, Varivara hi awui azak hi mathālāk eina chitheihaokida, ngathumkahai akhala maleithukida, arui ithumna mashitkasang leisāakha, athumbing chiva, kachichāwui morei china na khalatta mik ngapeyong ngasaklaga Varivara hi khipākhala da matheikhangasakna. 12 and 13 yangsa. Kha awui mingli shitsangda ali khuikasanga ashiwuila asāwui kaphaningla mikumowui kaphaning eina maningla Varewui kaphaning eina kapharā saikora ana Varewui naongarā ngasākhavai pangshap mi. Hili tuiyār eina ningchāngmeikap kaji. Kala ina New Testament pāsai chila hili mayāmeikap kaji. Tui thāda explain pai hi paina kateokha phaptāmeipai wo. Varivarali shitsanghaiakha, na kazingram vāhaora kajipaliva, hiwui text athishurda, Varivarali shitsanghaiakha, na kazingram vākhavai nali pangshap mihaira kajipa china mayāngaimeiliva. Nana Jishu Khristali shitsanghaiakha, nali pangshap mikahaina. Khalanra chila nawui pangshapna, makhalanra chila nawui ningna. Kala hili tuiyār eina ningchāng akhapana, Varewui kaphaning jidalei kho. Aruiva, mikumowui kaphaning eina maningla, Varivarawui kaphaning eina ithumbingli bichar sāki kajina. Ithumwui okathui hi mashun makhuimana jiakha ithum saikora mayālapai. Chāmsāda example akha, rāshokhaila maningmana, rāla marāshoklapai. MLA jihaosa, MLA akhava akhana gari thaolaga mi akha takthathailaga, awui nao china gari thaolaga mi akha takthathailaga, ali pailāk eina jail li mazangsakla kanmihaowa chiya, khipānala surprise masāmara. Khiwuivang khala jiakha akhava kashāngawui nao da. Ithum Vareshiwui pongliva Varivarana awui kaphaning da hāngdalei da. Hili ringkaphā kala zang, ringkashila kazang, zangdalei wo. Khiwuivang khala jiakha Old Testament khayang atam tharan, kala New Testament khayang atam tharan, Jews naobing hiva ithum hiya kapangkahai miyurna da, Varivarana ithumli somira da langso leikasāna da. Kha hi text li yanghaiakha, ashiwui einala maningthara da, family wui einala maningthara da. Kha Varivarana awui kaphaning eina chidalei da. Awui kaphaning jiakha, ana wuklung theikasang ngasāhaokida, ana wuklungwui athishurda bichar sāki kaji ngasākahaina. Kala hili khamathāpana khikhala jiakha, shamlāk eina hāngsa jiakha, khamathāpana khikhala jiakha, na ili kahor kharā atam tharan, kahor chili ithumna shitkasang atam tharan, iwui khamakhao kachungkha leisai chilala, iwui masākashap kachungkha leisai chilala, kahor china kala kahorwui pangshap chiwui manga eina ithumna kahor chili hamkasang atam tharan, na ili kharinga mirin mikhavai ithum saikorali pangshap mikahaina. Chiwui vang ringphāki kajina. Ina thang iwui khare second Sunday chili, second Advent Sunday chili ina hānga. Christmas atam hili khamathā sāsa, khamathā sāsa da hānga. Vareshibing eina tangda Christmas hili ringphālākda lei. Thākha ithumbing hina, Vareshinaobing hina ringphāmeiki kaji atam lei jina. Athum ringphālāk eina khalei atam tharan, ithumna khamathā sāsa chiva, aruihon business thot hili ithumnala lumsanglāk eina Vareshiwui business sāsai chiva, manglā hi kakhui kachungkha samphangra jina. Ithum ithot hili, Christmas season hili advantage khuilaga, Mavareshi chi, Mavareshi Christmas sākahai apa chili, Varivarāwui maram hili mathālāk eina, machunglāk eina matuisā chiva, mi kachungkhawui manglā hi kakhui samphangra. Christmas hi Mavareshibing vang business wui thotna. Kha ithum Vareshibing vang thangkhamei sanglaga, ithumna lumsanglāk eina Jishu Khristawui tui hi mathingrik eina hāngsā chiva, nawui vangla, iwui vangla sokhami sāra. Kha chi mahāngsapsai chilala, ithum Christmas hi ithum saikorawui vang ringphā ngasāsa. Khiwuivang khala jiakha Varivarāna okathuili kharā atam tharan, ithumna Varivarā khipākhala da mathingrik eina matheira leikasā chi, Jishu Khristana mathingrik eina chitheimi. Kala Jishu Khristana mathingrik eina chitheikhami atam tharan, na iwui khayon khamāngla theingasaklaga, ning ngateikhavai atam milaga, Varivarā hi khipākhala da ning khangateila atam samphang ngasaka. Kala ali shitkasang saikorali katang makhavai kharing samphangra kaji china ithum saikorawui vang paokaphā ngasāda lei. Nathum saikorali Christmas ringphākhami sāranu.